Belle de jour. La guêpe mangeait la gelée de groseille sur la tarte. Elle y mettait une hâte méthodique et gloutonne, la tête en bas, les pattes engluées, à demi disparues dans une petite cuve rose aux parois transparentes. Je m'étonnais de ne pas la voir enfler, grossir, devenir ronde comme une araignée. Et mon amie n'arrivait pas. Mon amie si gourmande qui vient goûter assidûment chez moi parce que je chois ses petites manies, parce que je l'écoute bavarder, parce que je ne suis jamais de son avis. Avec moi, elle se repose. Elle me dit volontiers sur un ton de gratitude que je ne suis guère coquette et je n'épluche point son chapeau ni sa robe d'un œil agressif et féminin. Elle se tait quand on dit du mal de moi chez ses autres amis. Elle va jusqu'à s'écrier « Mes enfants, Colette est OK, c'est possible, mais elle n'est pas si rosse que vous la faites. » Enfin, elle m'aime bien. Je ressens à la contempler ce plaisir apitoyé et ironique qui est une des formes de l'amitié. On n'a jamais vu une femme plus blonde, ni plus blanche, ni plus habillée, ni plus coiffée. La nuance de ses cheveux, de ses vrais cheveux, hésite délicatement entre l'argent et l'or. Il fallut faire venir de Suède la chevelure annelée d'une fillette de 6 ans quand mon ami désira les chichis réglementaires qu'exigent nos chapeaux. Sous cette couronne d'un métal si rare, le teint de mon ami, pour ne point en jaunir, s'avive de poudre rose, et les cils, brunis à la brosse, protègent un regard mobile, un regard gris, ambré, peut-être aussi marron, un regard qui sait se poser, câlin et quémandeur, sur des prunelles masculines, câlines et quémandeuses. Telle est mon amie, dont j'aurais dit tout ce que je sais, si j'ajoute qu'elle se nomme Valentine avec quelques crâneries, par ce temps de brefs diminutifs où le petit nom des femmes, Tot, Mout, Loche, ont des sonorités de hoquet mal retenues. Elle a oublié, pensais-je patiemment. La guêpe, endormie ou morte de congestion, s'enlisait, la tête en bas dans la cuve de délices. J'allais rouvrir mon livre quand le timbre grelotta et mon amie parut. D'une volte, elle enroula à ses jambes sa jupe trop longue et s'abattit près de moi, l'ombrelle en travers des genoux. Geste savant d'actrice, de mannequin, presque d'équilibriste, que mon amie réussit si parfaitement chaque fois. « Voilà 1 heure pour goûter, qu'est-ce que vous avez pu faire ?»« Rien, ma chère, vous êtes étonnante. Vous qui vivez entre votre chien, votre chatte et votre livre, vous croyez que le long me réussira des amours d'Europe sans que je les essaie ? Allons, mangez et taisez-vous. Ça, c'est pas sale, c'est une guêpe. Figurez-vous qu'elle a creusé toute seule ce petit trou. Je l'ai regardée, elle a mangé tout ça en 25 minutes. Comment vous l'avez regardée ? Quelle dégoûtante créature vous êtes tout de même. Oh non merci, je n'ai pas faim. Non, pas de thé non plus. Alors je sonne pour les toasts ? Ah, si c'est pour moi, pas la peine. Je n'ai pas faim, je vous dis. Vous avez goûté ailleurs, petite rosse. Parole, non, je suis toute chose, je ne sais pas ce que j'ai. Étonnée, je levai les yeux vers le visage de mon ami, que je n'avais pas encore isolé de son chapeau insensé, grand comme une ombrelle, hérissé d'une fusée épanouie de plumes. Un chapeau feu d'artifice, grandes eaux de Versailles, un chapeau pour géante qui eût accablé jusqu'aux épaules la petite tête de mon ami, sans le fameux chichi blanc suédois. Les joues poudrées de rose, les lèvres vives et fardées, les cils raidis lui composaient son frais petit masque habituel, mais quelque chose là-dessous me sembla changer, éteint, absent. En haut d'une joue moins poudrée, un sillon mauve gardait la nacre, le vernissait de larmes récentes. Ce chagrin maquillé, ce chagrin de poupée courageuse me remua soudain, et je ne pus me retenir de prendre mon amie par les épaules, dans un mouvement de sollicitude qui n'est guère de mise entre nous. Elle se rejeta en arrière en rougissant sous son rose, mais elle n'eut pas le temps de se reprendre et renifla en vain son sanglot. 1 minute plus tard, sans que nous eussions échangé d'autres paroles, elle pleurait, en essuyant l'intérieur de ses paupières avec la corne d'une serviette à thé. Elle pleurait avec simplicité, attentive à ne pas tacher de larmes sa robe de crêpe de Chine,
à ne point défaire sa figure. Elle pleurait soigneusement, proprement, petite martyre du maquillage. « Je ne puis pas vous être utile ?» lui demandai-je doucement. Elle fit non de la tête, soupira en tremblant et me tendit sa tasse où je versais du thé refroidi. « Merci, murmura-t-elle. Vous êtes bien gentil, je vous demande pardon, je suis si nerveuse. » Pauvre gosse, vous ne voulez rien me dire. Oh Dieu, si, ce n'est pas compliqué, allez, il ne m'aime plus. Il, son amant. Je n'y avais pas songé. Un amant, elle. Et quand, et où, et qui cet idéal mannequin se dévêtait l'après-midi pour un amant? Un tas d'images saugrenues se levèrent, se couchèrent devant moi, que je chassais en m'écriant « Il ne vous aime plus? Ce n'est pas possible. » Oh si, une scène terrible. Elle ouvrit sa glace d'or, se poudra, essuya ses cils d'un doigt humide. Une scène terrible hier. Jaloux? Lui, jaloux. Oh, je serais trop contente. Il est méchant. Il me reproche des choses. Je n'y peux rien pourtant. Elle bouda, le menton doublé sur son haut col. Enfin, je vous fais juge. Un garçon délicieux, et nous n'avions jamais eu un nuage en 6 mois. Pas un accroc. Pas ça. Il était quelquefois nerveux, mais chez un artiste... Ah, il est artiste. Peintre, ma chère, et peintre de grand talent. Si je pouvais vous le nommer, vous seriez bien surprise. Il a chez lui 20 sanguines d'après moi, en chapeau, sans chapeau, dans toutes mes robes. C'est d'un enlevé, d'un vaporeux. Les mouvements des jupes sont des merveilles. Elle s'animait, un peu défaite, les ailes de son nez minces brillantes de larmes essuyées et d'un commencement de coupe rose légère. Ses cils avaient perdu leur gomme noire, ses lèvres leur carmin. Sous le grand chapeau saillant et ridicule, sous les chichis postiches, je découvrais pour la première fois une femme, pas très jolie, pas laide non plus, fade si l'on veut, mais touchante, sincère et triste. Ses paupières rougirent brusquement. « Et qu'est-ce qui est arrivé ?» risquai-je. « Ce qui est arrivé ? Mais rien. On peut dire rien, ma chère. Hier, il m'a accueilli d'un air drôle, un air de médecin, et puis tout d'un coup aimable, « Ôte ton chapeau, chérie, » me dit-il. « Je te garde pour dîner, dis, je te garde toute la vie si tu veux. » C'était ce chapeau-ci, justement. Et vous savez que c'est une affaire terrible pour l'installer et le retirer. Je ne savais pas, mais je hochais la tête, pénétrée. Je fais un peu la mine. Il insiste. Je me dévoue, je commence à enlever mes épingles, et un de mes chichis reste pris dans la barrette du chapeau. Là, tenez. Ça m'était bien égal, on sait que j'ai des cheveux, n'est-ce pas? Et lui mieux que personne. C'est pourtant lui qui a rougi, en se cachant. Moi, j'ai replanté mon chichi comme une fleur, et j'ai embrassé mon ami à grands bras autour du cou, et je lui ai chuchoté que mon mari était au circuit de Dieppe, et que, vous comprenez... Il ne disait rien, et puis il a jeté sa cigarette, et ça a commencé. Il m'en a dit. Il m'en a dit. À chaque exclamation, elle frappait ses genoux de ses mains ouvertes, d'un geste peuple et découragé, comme ma femme de chambre quand elle me raconte que son mari l'a encore battue. Il m'a dit des choses incroyables, ma chère. Il se retenait d'abord et puis il s'est mis à marcher en parlant. Je ne demande pas mieux, cher ami, que de passer la nuit avec vous. Ce toupet. Mais je veux ce que vous devez me donner, ce que vous ne pouvez pas me donner. Quoi donc, Seigneur? Attendez, vous allez voir. Je veux la femme que vous êtes en ce moment, la gracieuse longue petite fée couronnée d'un or si léger et si abondant que sa chevelure mousse jusqu'aux sourcils. Je veux ce teint de fruits mûris en serre, et ces cils paradoxaux, et toute cette beauté école anglaise. Je vous veux tel que vous voilà, et non pas tel que la nuit cynique vous donnera à moi. Car vous viendrez, je m'en souviens, vous viendrez conjugal et tendre, sans couronne et sans frisure, avec vos cheveux épargnés par le fer, tout plat, tordus en natte. Vous viendrez petite, sans talons, vos cils déveloutés, votre poudre lavée. Vous viendrez désarmée et sûre de vous, et je resterai stupéfait devant cette autre femme. Mais vous le saviez pourtant, criait-il, vous le saviez. La femme que j'ai désirée, vous, telle que vous voilà, n'a presque rien de commun avec cette sœur simplette et pauvre qui sort de votre cabinet de toilette chaque soir. De quel droit changez-vous la femme que j'aime? Si vous vous souciez de mon amour, comment osez-vous défleurir ce que j'aime? Il en a dit, je ne bougeais pas. Je le regardais, j'avais froid, je n'ai pas pleuré, vous savez, hein, pas devant lui. C'était très sage, mon enfant, et très courageux.
Très courageux, répéta-t-elle en baissant la tête. Dès que j'ai pu bouger, j'ai filé. J'ai entendu encore des choses terribles sur les femmes, sur toutes les femmes, sur l'inconscience prodigieuse des femmes, leur imprévoyant orgueil, leur orgueil de brute qui pense toujours au fond que ce sera assez bon pour l'homme. Qu'est-ce que vous auriez répondu, vous ? Rien. Rien, c'est vrai. Que dire ? Je ne suis pas loin de penser comme lui. Lui, l'homme grossier et poussé à bout. Il a presque raison. C'est toujours assez bon pour l'homme. Elles sont sans excuse. Elles ont donné à l'homme toutes les raisons de fuir, de tromper, de haïr, de changer. Depuis que le monde existe, elles ont infligé à l'homme, sous les courtines, une créature inférieure à celle qu'il désirait. Elles le volent avec effronterie, en ce temps où les cheveux de renfort, les corsets truqués, font du moindre laideron piquant une petite femme épatante. J'écoute parler mes autres amies, je les regarde, et je demeure pour elles, confuse. Lily, la charmante, ce page aux cheveux courts et frisés, impose à ses amants, dès la première nuit, la nudité de son crâne bossué d'escargot marron, l'escargot gras et immonde du bigoudi. Clarisse préserve son teint, pendant son sommeil, par une couche de crème au concombre, et Annie relève à la chinoise tous ses cheveux attachés par un ruban. Suzanne enduit son cou délicat de lanoline et l'emmaillote de vieux linge usé. Mina ne s'endort jamais sans sa mentonnière, destinée à retarder l'empattement des joues et du menton, et elle se colle sur chaque tempe une étoile en paraffine. Quand je m'indigne, Suzanne lève ses grasses épaules et dit « Penses-tu que je vais m'abîmer la peau pour un homme ? Je n'ai pas de peau de rechange. S'il n'aime pas la lanoline, qu'il s'en aille. Je ne force personne. » Et Lily déclare impétueuse « D'abord, je ne suis pas laide avec mes bigoudis. Ça fait petite fille frisée pour une distribution des prix. » Mina répond à son ami quand il proteste contre la mentonnière. « Mon chéri, tes bassins, tu es pourtant assez content aux courses quand on dit derrière toi. » Cette Mina, elle a toujours son ovale de vierge. Et Janine qui porte la nuit une ceinture amaigrissante. Et Marguerite qui... Non, celle-là, je ne peux pas l'écrire. Ma petite amie, enlaidie et triste, m'écoutait obscurément penser et devina que je ne la plaignais pas assez. Elle se leva. « C'est tout ce que vous me dites ? Ma pauvre petite, que voulez-vous que je dise ? Je crois que rien n'est cassé et que votre peintre d'amant grattera demain à votre porte, peut-être ce soir. Peut-être qu'il aura téléphoné. Il n'est pas méchant au fond, il est un peu toqué. C'est une crise, n'est-ce pas ? » Elle était debout déjà, tout éclairée d'espoir. Je dis oui chaque fois, pleine de bonne volonté et du désir de la satisfaire. Et je la regardais filer sur le trottoir, de son pas raccourci par les hauts talons. Peut-être en effet l'aime-t-il, et s'il l'aime, l'heure reviendra où, malgré tous les apprêts et les fraudes, elle reviendra pour lui, l'ombre aidant, la faunesse aux cheveux libres, la nymphe aux pieds intacts, la belle esclave aux flancs sans plis, nue comme l'amour même. De quoi est-ce qu'on a l'air ? Qu'est-ce que vous faites demain, dimanche ? Pourquoi me demandez-vous ça ? Oh, rien. Mon amie Valentine a pris pour s'enquérir de l'emploi de mon dimanche un air trop indifférent. J'insiste. Pour rien ? C'est sûr ? Allons, dites tout. Vous avez besoin de moi ? Elle s'en tire avec grâce, la rouée, et me répond gentiment. J'ai toujours besoin de vous, ma chère. Oh, ce sourire. Je reste un peu bête comme chaque fois que sa petite duplicité mondaine me joue. J'aime mieux céder tout de suite. Le dimanche, Valentine, je vais au concert ou bien je me couche. Cette année, je me couche souvent parce que Chevillard est mal logé et parce que les concerts colonnes qui se suivent se ressemblent. Ah, vous trouvez ? Je trouve. Quand on a fréquenté Bayreuth, autrefois, assez assidûment, quand on a joui de Van Roy en Wotan et souffert du Burgstaller en Siegfried, on n'a aucun plaisir, mais aucun, à retrouver celui-ci chez Colonne, en civil, avec sa dégaine de sacristain frénétique couronnée de frisettes enfantines, ses genoux de vieille danseuse et sa sensiblerie de séminariste. Un méchant hasard nous réunit au Châtelet, lui sur la scène, moi dans la salle, il y a quelques semaines. Et je dus l'entendre bramer 2 fois. Un « Ich grolle nicht »
que Madame de Maupoux n'ose plus servir à ses parents de province. Avant la fin du concert, j'ai fui, au grand soulagement de ma voisine de droite, la dame d'un conseiller municipal de Paris, ma chère. Vous la gêniez. Je lui donnais chaud. Elle ne me connaît plus depuis qu'une séparation de corps et de biens m'a tant changé. Elle tremblait chaque fois que je bougeais un cil, que je l'embrassasse. Ah, je comprends. Elle comprend. Les yeux baissés, mon amie Valentine tapote le fermoir de sa bourse d'or. Elle porte, mais je vous l'ai compté déjà, un vaste et haut chapeau sous lequel foisonnent des cheveux d'un blond ruineux. Ses manches à la japonaise lui font des bras de pingouin. Sa jupe, longue et lourde, couvre ses pieds pointus et il lui faut un terrible entêtement pour paraître charmante sous tant d'horreur. Elle vient de dire, comme malgré elle, « Je comprends. » Oui, vous comprenez, j'en suis sûre. Vous devez comprendre cela. Mon enfant, vous ne rentrez pas chez vous? Il est tard et votre mari... Oh, ce n'est pas gentil à vous. Ses yeux bleu gris vert marron, humbles, me supplient. Et je me reprends tout de suite. C'est pour rire bête. Voyons, que vouliez-vous faire de mon dimanche? Mon amie Valentine écarte ses petits bras de pingouin comiquement. Eh bien voilà, justement, c'est comme un fait exprès. Figurez-vous, demain après-midi, je suis toute seule. Toute seule. Et vous vous plaignez? Le mot m'a échappé. Je la sens presque triste, cette jeune poupée. Son mari absent, son amant occupé, ses amis, les vrais, faites le seigneur porte-close ou file en auto. Vous vouliez venir chez moi demain, mon petit. Mais venez donc, c'est une très bonne idée. Je n'en pense pas un mot, mais elle me remercie d'un regard chien perdu, propre à me toucher, et elle s'en va, vite, pressée, comme si vraiment elle avait quelque chose à faire. Dimanche. Mon cher dimanche de paresse et de lit tiède, mon dimanche de gourmandise, de sommeil, de lecture, te voilà perdu, gâché. Et pour qui? Pour une incertaine amie qui m'apitoie vaguement. Ne t'endors pas, ma chatte grise repue, car mon amie Valentine va sonner, entrer, froufrouter, s'exclamer. Elle passera sa main gantée sur ton dos et tu frémiras de l'échine en levant sur elle des yeux meurtriers. Tu sais qu'elle ne t'aime guère, toi, ma campagnarde à fourrure rase. Elle s'extasie devant les angoras qui ont des pèlerines de collet et des favoris comme Chauchard. Parce que tu l'as griffée un jour, elle s'écarte de toi. Elle ignore ta petite âme violente, délicate et vindicative de chatte bohémienne. Dès qu'elle viendra, tourne-lui ton dos zébré. Roule-toi en turban contre mes pieds sur le satin éraillé par tes griffes courbes qui ont la forme des épines d'églantier. Chut, elle a sonné. La voici. Elle grelotte et pose au hasard sur ma figure son petit nez glacé. Elle embrasse si mal. « Seigneur, votre nez a perdu connaissance, ma chérie. Asseyez-vous dans le feu, je vous en prie. »« Ne riez pas, c'est terrible dehors. Avez-vous de la chance tout de même d'être couché? 4 degrés sous zéro, tout le monde va mourir. » De fait, le visage de mon ami a tourné au lilas, le lilas un peu verdâtre des prunes qui commencent à mûrir. Un splendide costume tailleur en velours souris la moule, les pousse du col aux pieds. La jaquette surtout, oh la jaquette, étroite en haut, évasée en bas, la basque brodée battant le genou comme une seconde petite jupe. Et on a jeté là-dessus, par 4 degrés sous zéro, une étole de zibeline, un coûteux chiffon de fourrure inutile, et on meurt de froid et on a le nez mauve. Petite buse, vous ne pouviez pas mettre votre paletot en Bridesvans au moins? Elle se tourne à demi, les mains au chapeau, égarée dans sa voilette. Mais non, je ne pouvais pas. Avec cette mode de jaquette longue, les basques de celle-ci dépassent sous mon manteau de Bridesvans. Alors je vous demande un peu de quoi est-ce qu'on a l'air. Il fallait allonger le paletot de Bridesvans. Merci. Et puis quoi encore? Max est très chic et pas trop cher, mais tout de même. Il fallait acheter une zibeline plus longue. Mon amie vire sur moi comme si elle allait me mordre. Une zibeline plus grande? Je ne suis pas Rothschild, moi. Moi non plus. Ou bien, attendez, vous auriez dû avoir un manteau sérieux, en fourrure moins chère, qui ne serait pas de la zibeline. Dépêtré de sa voilette, mon ami laisse tomber ses bras fatigués. Une autre fourrure. Il n'y a pas de fourrure vraiment chic, vraiment habillée, en dehors de la zibeline. Une femme chic sans zibeline? Sérieusement, ma chère, de quoi a-t-elle l'air? De quoi, en effet, peut-elle bien avoir l'air? Je n'en sais rien. Je cherche, en caressant des orteils au fond de mon lit, ma boule en caoutchouc. Le feu craque et siffle, un feu campagnard et sans vergogne qui pète et lance de petites braises roses. Valentine,
Vous allez être bien gentil et vous occuper du ménage. Tirez la table à thé contre le lit. L'eau bouillante est devant le feu. Les sandwichs, le frontignan, tout est là. Vous n'aurez pas à sonner, Francine. Je ne serai pas forcée de me lever. On va être tranquille, gourmande, paresseuse. Ôtez votre chapeau, vous pourrez appuyer votre nuque au coussin. Là, donc. Elle est gentille, sans chapeau. Un peu modiste, un peu mannequin, mais gentille. Un beau rouleau de cheveux dorés s'abaisse jusqu'à ses sourcils châtains et soutient une grosse vague ondulée. Au-dessus, il y a encore une vague plus petite. Et puis encore au-dessus, en arrière, des boucles, des boucles, des boucles. C'est appétissant, propre, à la fois crémeux et net, compliqué comme un entremets de repas de noces. La lampe, j'ai fait clore persienne et rideaux, jette au visage de mon ami un fard rose. Mais malgré la poudre de riz en nappe égale et veloutée, malgré le rouge des lèvres, je devine les traits tirés, le sourire raidi. Elle s'appuie au coussin avec un grand soupir de fatigue. Claqué ? Claqué, complètement. L'amour ? Geste d'épaule. L'amour ? Oh là là, pas le temps. Avec les premières, les dîners, les soupers, les déjeuners en auto aux environs, les expositions et l'été, c'est terrible ce mois-ci. On se couche tard, hein ? Hélas. Levez-vous tard, ou bien vous perdrez votre beauté, mon petit. Elle me regarde étonnée. Me lever tard ? Vous en parlez à votre aise ? Et la maison, et les ordres à donner, et les comptes des fournisseurs, et tout, et la femme de chambre qui frappe à ma porte 25 fois. Tirez le verrou, et dites qu'on vous fiche la paix. Mais je ne peux pas, rien ne marcherait plus chez moi. Ce serait le coulage, le vol organisé. Tirez le verrou. Je pense à la figure que ferait derrière la porte mon gros maître d'hôtel qui ressemble à Jean de Bonnefond. De quoi est-ce que j'aurais l'air ? Je ne sais pas, moi. D'une femme qui se repose ? Ah, facile à dire, soupire-t-elle dans un bâillement nerveux. Vous pouvez vous payer ça, vous qui êtes en marge de la société. Elle rit de tout son cœur, soudain rajeunie, puis mélancolique. Eh oui, vous le pouvez. Nous autres, on ne nous le permet pas. Nous autres, pluriel mystérieux, franc-maçonnerie imposante de celle que le monde hypnotise, surmène et discipline. Un abîme sépare cette jeune femme assise, en costume tailleur gris, de cette autre femme couchée sur le ventre, les poings au menton. Je savoure silencieuse mon enviable infériorité. Tout bas, je songe. Vous autres, vous ne pouvez pas vivre n'importe comment. C'est là votre supplice, votre orgueil et votre perte. Vous avez des maris qui vous mènent, après le théâtre, souper, mais vous avez aussi des enfants et des femmes de chambre qui vous tirent le matin à bas du lit. Vous soupez au Café de Paris, à côté de mademoiselle Xavérine de Choisy, et vous quittez le restaurant en même temps qu'elle, un peu grise, un peu toquée, les nerfs en danse. Mais mademoiselle de Choisy, chez elle, dort si ça lui chante, aime si ça lui roucoule, et jette en s'endormant à sa camériste fidèle « Je me pieute pour jusqu'à 2 heures de l'après-midi et qu'on ne me barbe pas avant, ou je fiche ces 8 jours à tout le monde. » Ayant dormi 9 heures d'un juste repos, mademoiselle de Choisy s'éveille, fraîche, déjeune, et file rue de la Paix, où elle vous rencontre, vous, Valentine. Vous, toutes les Valentines. Vous, mon amie, debout depuis 8h30 du matin, déjà sur les boulets, palotte et les yeux creux. Et mademoiselle de Choisy, bonne fille, glisse en confidence à son essayeuse. Elle en a une mine, la petite madame Valentine Chose. Elle doit s'en coller une de ses noces. Et votre mari et votre amant, au souper suivant, compareront in petto, eux aussi, la fraîcheur reposée de mademoiselle de Choisy à votre évidente fatigue. Vous penserez rageuses et inconsidérées, elles sont en acier, ces femmes-là. Que non pas, mon ami, elles se reposent plus que vous. Quelle demi-mondaine résisterait au train-train quotidien de certaines femmes du monde ou même de certaines mères de famille. Ma jeune amie a ébouillanté le thé et empli les tasses d'une main à droite. J'admire son élégance un peu voulue, ses gestes justes. Je lui sais gré de marcher sans bruit, tandis que sa longue jupe la précède et la suit, d'un flot obéissant et moiré. Je lui sais gré de se confier à moi, de revenir au risque de compromettre sa position correcte de femme qui a un mari et un amant, de revenir chez moi avec un entêtement affectueux qui frise l'héroïsme. Au tintement des cuillères, ma chatte grise vient d'ouvrir ses yeux de serpent. Elle a faim, mais elle ne se lève pas tout de suite par souci de pur Kant. Mendier, à la façon d'un angora plaintif et câlin sur une mélopée mineure, fi, de quoi est-ce qu'elle aurait l'air, comme dit Valentine.
Je lui tends un coin de toast brûlé qui craque sous ses petites dents de silex d'un blanc bleuté, et son ronron perlé double celui de la bouilloire. Durant une longue minute, un silence quasi provincial nous abrite. Mon amie se repose, les bras tombés. « On n'entend rien ?» chuchote-t-elle avec précaution. Je lui réponds des yeux sans parler, amollie de chaleur et de paresse. On est bien, mais l'heure ne serait-elle pas meilleure encore si mon amie n'était pas là? Elle va parler, c'est inévitable. Elle va dire « De quoi est-ce qu'on a l'air ?» Ce n'est pas de sa faute, on l'a élevée comme ça. Si elle avait des enfants, elle leur défendrait de manger leur viande sans pain ou de tenir leur cuillère avec la main gauche. « Jacques, veux-tu bien? De quoi as-tu l'air ?» Chut. Elle ne parle pas. Ses paupières battent et ses yeux ont l'air de s'évanouir. J'ai devant moi une figure presque inconnue, celle d'une jeune femme ivre de sommeil qui s'endort avant d'avoir fermé les paupières. Le sourire voulu s'efface, la lèvre boude et le petit menton rond s'écrase sur le col en broderie d'argent. Elle dort profondément à présent. Quand elle se réveillera en sursaut, elle s'excusera en s'écriant « M'endormir en visite sur un fauteuil, de quoi cela a-t-il l'air ?» Mon amie Valentine, vous avez l'air d'une jeune femme oubliée là comme un pauvre chiffon gracieux. Dormez entre le feu et moi au ronron de la chatte, au froissement léger du livre que je vais lire. Personne n'entrera avant votre réveil. Personne ne s'écriera en contemplant votre sommeil boudeur et mon lit défait. Oh, de quoi ça a-t-il l'air? Car vous en pourriez mourir de confusion. Je veille sur vous avec une tiède, une amicale pitié. Je veille sur votre constant et vertueux souci de l'air que ça pourrait avoir. La guérison. La chatte grise est ravie que je fasse du théâtre. Théâtre ou music-hall, elle n'indique pas de préférence. L'important est que je disparaisse tous les soirs, la côtelette avalée, pour reparaître vers 00h30 et que nous nous attablions d'air chef devant la cuisse de poulet ou le jambon rose. 3 repas par jour au lieu de 2. Elle ne songe plus, passé minuit, à sceller son allégresse. Assise sur la nappe, elle sourit sans dissimulation, les coins de sa bouche retroussés et ses yeux, pailletés d'un sable scintillant, reposent larges, ouverts et confiants sur les miens. Elle a attendu toute la soirée cette heure précieuse. Elle la savoure avec une joie victorieuse et égoïste qui la rapproche de moi. Ô chatte en robe de cendre! Pour les profanes, tu ressembles à toutes les chattes grises de la terre, paresseuses, absentes, moroses, un peu molles, neutres, ennuyée. Mais je te sais sauvagement tendre et fantasque, jalouse à en perdre l'appétit, bavarde, paradoxalement maladroite et brutale à l'occasion, autant qu'un jeune dogue. Voici juin, et je ne joue plus la chair, et j'ai fini de jouer Claudine. Fini nos soupers tête à tête. Regrettes-tu l'heure silencieuse où, affamée, un peu abrutie, je grattais du bout des ongles ton petit crâne plat de bête cruelle, en songeant vaguement « ça a bien marché ce soir ». Nous voilà seuls, redevenus casanières, insociables, étrangères à presque tout, indifférentes à presque tous. Nous allons recevoir notre amie Valentine, notre relation convenable, et l'entendre discourir sur un monde habité, étrange, mal connu de nous, plein d'embûches, de devoirs, d'interdictions. Monde redoutable, à l'en croire, mais si loin de moi que je le conçois à peine. Durant mes stages de pantomime ou de comédie, mon amie Valentine disparaît de ma vie, discrète, effarée, pudique. C'est sa façon courtoise de blâmer mon genre d'existence. Je ne m'en offusque pas. Je me dis qu'elle a un mari dans les automobiles, un amant peintre mondain,
un salon, des thés hebdomadaires et des dîners bimensuels. Vous ne me voyez guère, n'est-ce pas, jouant la chair ou le faune en soirée chez Valentine ou dansant le serpent bleu devant ses invités. Je me fais une raison. J'attends. Je sais que mon amie convenable reviendra. Gentille, embarrassée. Un de ces jours. Peu ou beaucoup, elle tient à moi et me le prouve. Et c'est assez pour que je sois son obligé. La voici. J'ai reconnu son coup de sonnette bref et précis, son coup de sonnette de bonne compagnie. Enfin, Valentine, qu'il y a donc longtemps. Quelque chose dans son regard, dans toute sa figure, m'arrête. Je ne saurais dire au juste en quoi mon amie est changée. Mauvaise mine? Non, elle n'a jamais mauvaise mine, sous le velours égal de la poudre et le frottis rose des pommettes. Elle a toujours son air de mannequin élégant, la taille mince, les hanches ravalées sous sa jupe de tussor blond. Elle a ses yeux bleu, gris, vert, marron, frais, fleuris entre leurs doubles franges de cils noircis, et un tas de cheveux blonds suédois. Qu'y a-t-il? Un ternissement de tout cela, une fixité nouvelle dans le regard, une décoloration morale, si je puis dire, qui déconcerte, qui arrête sur mes lèvres les banalités de bienvenue. Pourtant elle s'assied, à droite à virer dans sa longue robe, aplatie d'une tape son jabot de lingerie, sourit et parle, jusqu'à ce que je l'interrompe sans diplomatie. « Valentine, qu'est-ce que vous avez ?» Elle ne s'étonne pas et répond simplement. « Rien. Presque rien, vraiment. Il m'a quittée. »« Comment ?»« Henri, votre amant vous a quitté. »« Oui, dit-elle. Ça fait juste 3 semaines aujourd'hui. » La voix est si douce, si froide, que je me rassure. « Ah, vous avez eu du chagrin ?»« Non, dit-elle, avec la même douceur. Je n'en ai pas eu, j'en ai. » Ses yeux deviennent tout à coup grands, interrogent les miens avec une âpreté soudaine. « Oui, j'en ai. Dites, est-ce que ça va durer comme ça? Est-ce que je vais souffrir longtemps? Vous ne connaîtriez pas un moyen? Je ne peux pas m'habituer. Que faire? » La pauvre enfant. Elle s'étonne de souffrir, elle qui ne s'en croyait pas capable. « Votre mari, Valentine, il n'a rien su? »« Non, dit-elle impatiemment, il n'a rien su. Ce n'est pas de cela qu'il s'agit. Qu'est-ce que je pourrais faire? Vous n'avez pas une idée, vous. Depuis 15 jours, je suis à me demander ce qu'il faut faire. »« Vous l'aimez encore ?» Elle hésite. « Je ne sais pas. Je lui en veux terriblement parce qu'il ne m'aime plus et qu'il m'a quittée. Je ne sais pas, moi. Je sais seulement que c'est insupportable. Insupportable, cette solitude, cet abandon de tout ce qu'on aimait, ce vide, Elle s'est levée sur ce mot, insupportable, et marche dans la chambre comme si une brûlure l'obligeait à fuir, à chercher la place fraîche. Vous n'avez pas l'air de comprendre. Vous ne savez pas ce que c'est, vous. J'abaisse mes paupières. Je retiens un soupir apitoyé devant cette ingénue vanité de souffrir mieux et plus que les autres. Mon enfant, vous vous énervez. Ne marchez pas comme cela. Asseyez-vous. Voulez-vous ôter votre chapeau et pleurer tranquillement? D'une dénégation révoltée, elle fait danser sur sa tête tous ses panaches couleur de fumée. Certainement non, que je ne m'amuserai pas à pleurer. Merci. Pour me défaire toute la figure? Et m'avancer à quoi? Je vous le demande. Je n'ai aucune envie de pleurer, ma chère. Je me fais du mauvais sang, voilà tout. Elle se rassied, jette son ombrelle sur la table. Son petit visage durci n'est pas sans beauté véritable en ce moment. Je songe que depuis 3 semaines, elle se pare chaque jour comme d'habitude, qu'elle échafaude minutieusement son château fragile de cheveux. Depuis 3 semaines, 21 jours, elle se défend contre les larmes dénonciatrices. Elle noircit d'une main assurée ses cils blonds. Elle sort, reçoit, potine, mange. Héroïsme de poupée, mais héroïsme tout de même.
Je devrais peut-être, d'un grand enlacement fraternel, la saisir, l'envelopper, fondre sous mon étreinte chaude ce petit être raidi, cabré, enragé contre sa propre douleur. Elle s'écroulerait en sanglots, détendrait ses nerfs qui n'ont pas dû depuis 3 semaines faiblir. Je n'ose pas. Nous ne sommes pas assez intimes, Valentine et moi, et sa brusque confidence ne suffit pas à combler 2 mois de séparation. Et d'ailleurs, quel besoin d'amollir, par des dorlotements de nourrice, cette forte fièvre qui soutient mon ami. Les larmes bienfaisantes. Oui, oui, je connais le cliché. Je connais aussi le danger, l'enivrement des larmes solitaires et sans fin. On pleure parce qu'on vient de pleurer et on recommence. On continue par entraînement jusqu'à la suffocation, jusqu'à l'aboiement nerveux, jusqu'au sommeil d'ivrogne, d'où l'on se réveille bouffi, marbré, égaré, honteux de soi et plus triste qu'avant. Pas de larmes, pas de larmes. J'ai envie d'applaudir, de féliciter mon amie qui se tient assise devant moi, les yeux grands et secs, couronnée de cheveux et de plumes, avec la grâce raide des jeunes femmes qui portent un corset trop long. « Vous avez raison, ma chérie, » dis-je enfin. Je prends soin de parler sans chaleur, comme si je la complimentais du choix de son chapeau. Vous avez raison. Demeurez comme vous êtes. S'il n'y a pas de remède, de réconciliation possible. Il n'y en a pas, dit-elle froidement, comme moi. Non? Alors il faut attendre. Attendre? Attendre quoi? Quel réveil tout à coup! Quel fol espoir! Je secoue la tête. Attendre la guérison, la fin de l'amour. Vous souffrez beaucoup, mais il y a pis. Il y a le moment, dans 1 mois, dans 3 mois, je ne sais quand, où vous commencerez à souffrir par intermittence. Vous connaîtrez les répits, les moments d'oubli animal qui viennent, sans qu'on sache pourquoi, parce qu'il fait beau, parce qu'on a bien dormi ou parce qu'on est un peu malade. Oh mon enfant, comme les reprises du mal sont terribles. Il s'abat sur vous sans avertir, sans rien ménager. Dans un moment innocent et léger, un suave moment délivré au milieu d'un geste, d'un éclat de rire, l'idée, le foudroyant souvenir de la perte affreuse, tarit votre rire. Arrête la main qui portait à vos lèvres la tasse de thé, et vous voilà terrifié, espérant la mort avec la conviction ingénue qu'on ne peut souffrir autant sans mourir. Mais vous ne mourrez pas, vous non plus. Les trêves reviendront irrégulières, imprévisibles, capricieuses. Ce sera vraiment terrible. Mais, mon amie m'écoute, moins défiante à présent, moins hostile. Mais il y a pis encore. Je n'ai pas assez surveillé ma voix. Au mouvement de mon ami, je baisse le ton. Il y a pis. Il y a le moment où vous ne souffrirez presque plus. Oui, presque guéri, c'est alors que vous serez l'âme en peine, celle qui erre, qui cherche, elle ne sait quoi. Elle ne veut se dire quoi. À cette heure-là, les reprises du mal sont bénignes, et par une étrange compensation, les trêves se font abominables, d'un vide vertigineux et fade qui chavire le cœur. C'est la période de stupidité, de déséquilibre. On sent un cœur vidé, ridé, flotter dans une poitrine qui gonfle par instants des soupirs tremblants qui ne sont pas même tristes. On sort sans but, on marche sans raison, on s'arrête sans fatigue. On creuse avec une avidité bête la place de la souffrance récente, sans parvenir à en tirer la goutte de sang vif et frais. On s'acharne sur une cicatrice à demi sèche, on regrette, je vous le jure, on regrette la nette brûlure aiguë. C'est la période aride, errante, que vient encore aigrir le scrupule. Certes, le scrupule d'avoir perdu le beau désespoir passionné, frémissant, despotique. On se sent diminué, flétri, inférieur aux plus médiocres créatures. Vous vous direz aussi « Quoi ? Je ne suis que cela, pas même l'égal du trottin amoureux qui se jette à la Seine. Oh Valentine, vous rougirez de vous-même en secret. Jusqu'à... Mon Dieu, comme elle espère. Jamais je ne lui verrai d'aussi beaux yeux couleur d'ambre, d'aussi larges prunelles, une bouche aussi angoissée. Jusqu'à la guérison, mon ami, la vraie guérison. Cela vient mystérieusement. On ne le sent pas tout de suite,
Mais c'est comme la récompense progressive de tant de peine, croyez-moi. Cela viendra, je ne sais quand. Une journée douce de printemps, ou bien un matin mouillé d'automne, peut-être une nuit de lune. Vous sentirez en votre cœur une chose inexprimable et vivante s'étirer, voluptueusement. Une couleuvre heureuse qui se fait longue, longue. Une chenille de velours déroulé, un desserrement, une déchirure soyeuse et bienfaisante comme celle de l'iris qui éclot. Sans savoir pourquoi, à cette minute, vous nourrez vos mains derrière votre tête avec un inexplicable sourire. Vous découvrirez, avec une naïveté reconquise, que la lumière est rose à travers la dentelle des rideaux et doux le tapis aux pieds nus, que l'odeur des fleurs et celle des fruits mûrs exhalent au lieu d'accabler. Vous goûterez un craintif bonheur, pur de toute convoitise, délicat, un peu honteux, égoïste et soigneux de lui-même. Mon ami me saisit les mains. « Encore, encore, dites encore. » Hélas, qu'espère-t-elle donc? Je ne lui ai pas assez promis en lui promettant la guérison. Je caresse en souriant ses petites mains chaudes. « Encore. Mais c'est fini, mon enfant. Que voulez-vous donc? » « Ce que je veux, mais l'amour, naturellement. L'amour. » Mes mains abandonnent les siennes. Ah oui, un autre amour. Vous voulez un autre amour? C'est vrai, je n'avais pas pensé à un autre amour. Je regarde de tout près cette jolie figure anxieuse, ce gracieux corps apprêté, arrangé, ce petit front têtu et quelconque. Déjà, elle espère un autre amour, meilleur ou pire, ou pareil à celui qu'on vient de lui tuer. Sans ironie, mais sans attendrissement, je la rassure. Oui, mon enfant, oui. Vous aurez un autre amour. Je vous le promets. Le miroir. Il m'arrive souvent de rencontrer Claudine. Où? Vous n'en saurez rien. Aux heures troubles du crépuscule, sous l'accablante tristesse d'un midi blanc et pesant, par ces nuits sans lune, claires pourtant, où l'on devine la lueur d'une main nue, levée pour montrer une étoile. Je rencontre Claudine. Aujourd'hui, c'est dans la demi-obscurité d'une chambre sombre, tendue de je ne sais quelle étoffe olive, et la fin du jour est couleur d'aquarium. Claudine sourit et s'écrie « Bonjour, mon sosie ». Mais je secoue la tête et je réponds « Je ne suis pas votre sosie. N'avez-vous point assez de ce malentendu qui nous accole l'une à l'autre, qui nous reflète l'une dans l'autre, qui nous masque l'une par l'autre? Vous êtes Claudine, et je suis Colette. Nos visages, jumeaux, ont joué à cache-cache assez longtemps. On m'a prêté hérésie, votre blonde amie, on vous a marié à Willy, vous qui pleurez en secret Renaud. Tout cela finit par lasser, ne trouvez-vous pas? Claudine hésite, hausse l'épaule et répond vaguement « Ça m'est égal ». Elle enfonce son coude droit dans un coussin et, comme par imitation, j'étais, en face d'elle, mon coude gauche d'un coussin pareil. Je crois encore une fois me mirer dans un cristal épais et trouble, car la nuit descend, et la fumée d'une cigarette abandonnée monte entre nous. « Ça m'est égal », répète-t-elle. Mais je sais qu'elle ment. Au fond, elle est vexée de m'avoir laissé parler la première. Elle me chérit d'une tendresse un peu vindicative, qui n'exclut pas une dignité un tantinet bourgeoise. Au nigaud qui nous confondent de bonne foi et la complimente sur ses talents de mime, elle répond, raide. Ce n'est pas moi qui joue la pantomime. C'est Colette. Claudine n'aime pas le music-hall. Devant son parti pris d'indifférence, je me tais. Je me tais pour aujourd'hui seulement. Mais je reviendrai à la charge. Je lutterai. Je serai forte contre ce double qui me regarde d'un visage voilé par le crépuscule. Ô mon double orgueilleux, je ne me parerai plus de ce qui est à vous seul. Ce pur renoncement qui veut qu'après Renaud finisse toute vie sentimentale.
À vous, cette noble impudeur qui raconte ses penchants, cette littéraire charité conjugale qui vous fit tolérer les flirts nombreux de Renaud. À vous encore, non pas à moi, cette forteresse de solitude où lentement vous vous consumez. Voici que vous avez, tout en haut de votre âme, découvert une retraite qui défie l'envahisseur. Demeurez-y ironique et douce, et laissez-moi ma part d'incertitude, d'amour, d'activité stérile, de paresse savoureuse. Laissez-moi ma pauvre petite part humaine, qui a son prix. Vous avez, Claudine, écrit l'histoire d'une partie de votre vie avec une franchise rusée qui passionna pour un temps vos amis et vos ennemis. Du pavé gras et fertile de Paris, du fond de la province endormie et parfumée, jaillirent, comme autant de diablesses, 1000 et 1000 Claudines qui nous ressemblaient à toutes deux. Rondes criardes de femmes-enfants, court vêtues, libérées par un coup de ciseau, de leur natte enrubannée ou de leur chignon lisse, elles assaillirent nos maris grisés, étourdis, éblouis. Vous n'aviez pas prévu, Claudine, que votre succès causerait votre perte. Hélas, je ne puis vous en garder rancune, mais n'avez-vous jamais, continuai-je tout haut, souhaité avec véhémence de porter une robe longue et les cheveux en bandeau plat? Les joues de Claudine se creusent d'un sourire. Elle a suivi ma pensée. Oui, avoue-t-elle, mais c'était pure taquinerie contradictoire. Et puis, que venez-vous me parler d'imitatrice? J'admire votre inconscience, Colette. Vous avez coupé votre traîne de cheveux après moi, s'il vous plaît. Je lève les bras au ciel. Seigneur, en sommes-nous là? Vous allez me chercher chicane pour des niaiseries de cet ordre. Ceci est à moi, ceci est à toi. Nous avons l'air de jouer la robe? Oh, mon enfance, la robe du regretté Eugène Manuel. Oh, notre enfance, soupire Claudine. Ah, j'en étais sûre. Claudine ne résiste jamais à une évocation du passé. À ces seuls mots, vous souvenez-vous, elle se détend, se confie, s'abandonne toute. À ces seuls mots, vous souvenez-vous, elle incline la tête, les yeux guetteurs, l'oreille tendue comme vers un murmure de fontaine invisible. Encore une fois, le charme opère. Quand nous étions petites, commence-t-elle. Mais je l'arrête. Parlez pour vous, Claudine. Moi, je n'ai jamais été petite. Elle se rapproche d'un sursaut de rein sur le divan avec cette brusquerie de bête qui fait craindre la morsure ou le coup de corne. Elle m'interroge, me menace de son menton triangulaire. « Quoi? Vous prétendez n'avoir jamais été petite ?»« Jamais. J'ai grandi, mais je n'ai pas été petite. Je n'ai jamais changé. Je me souviens de moi avec une netteté, une mélancolie qui ne m'abuse point. Le même cœur obscur et pudique, le même goût passionné pour tout ce qui respire à l'air libre et loin de l'homme. Arbre, fleur, animal peureux et doux, eau furtive des sources inutiles. La même gravité, vite muée en exaltation sans cause. Tout cela, c'est moi, enfant, et moi, à présent. Mais ce que j'ai perdu, Claudine, c'est mon bel orgueil, la secrète certitude d'être une enfant précieuse, de sentir en moi une âme extraordinaire d'homme intelligent, de femme amoureuse, une âme à faire éclater mon petit corps. Hélas, Claudine, j'ai perdu presque tout cela, à ne devenir, après tout, qu'une femme. Vous vous souvenez du mot magnifique de notre amie Calliope, à l'homme qui la suppliait? Qu'avez-vous fait de grand pour que je vous appartienne? Ce mot-là, je n'oserais plus le penser à présent, mais je l'aurais dit quand j'avais 12 ans. Solide, la voix rude, 2 tresses trop serrées qui sifflaient autour de moi comme des mèches de fouet, les mains roussies, griffées, marquées de cicatrices, un front carré de garçon que je cache à présent jusqu'aux sourcils. Ah, que vous m'auriez aimé quand j'avais 12 ans. Et comme je me regrette. Mon sosie sourit d'un sourire sans gaieté, qui creuse ses joues sèches, ses joues de chat, où il y a si peu de chair entre les tempes larges et les mâchoires étroites. « Ne regrettez-vous que cela ?» dit-elle. « Alors je vous envierai entre toutes les femmes. » Je me tais, et Claudine ne semble pas attendre de réponse. Une fois encore, je sens que la pensée de mon cher sosie a rejoint ma pensée, qu'elle l'épouse avec passion. En silence. Jointe, elle est vertigineuse. Elle s'élève comme les doux hiboux veloutés de ce crépuscule verdissant. Jusqu'à quelle heure suspendront-elles leur vol sans se disjoindre, au-dessus de ces 2 corps immobiles et pareils, dont la nuit lentement dévore les visages?